ովսաննա, ովսաննա մեր թագաւորին։ Ոտքի վրայ կայնինք, եղբայրներ, քոյրեր, բարի Ծաղկազարդ, աղօթքով այս պահը սկսինք։ Ով Հայր, եկած ենք խոնարհելու քու առջեւդ, մեր յաղթական թագաւորը, փրկիչը, կը խնդրենք, որ Տէր, այսօր մեր կեանքերուն մէջէն, մեր սրտերուն մէջէն, Տէր, նորէն յաղթական մտնես, թագաւորես եւ ամէն վիճակ եւ ամէն պարագայ, Տէր, դուն անոնց վրայ իշխես, տիրես եւ մենք ալ քեզի հպատակինք, հնազանդինք եւ հետեւինք։ Յիսուսի անունով կ'աղօթենք, ամէն։ Ամէն։ Սկսինք մեր առաջին փառաբանական երգով, «Ողջոյն մեծ Էմմանուէլին»։ Ողջոյն մեծ Էմմանուէլին, թող պետութիւնք երկնից երկրպագեն, ձայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից, երկրպագեն, ձայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից։ Թող մեր երկրի լեզունք ամէն ըլլան հոս ձայնակից, անոր փառք տան, ձայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից, անոր փառք տան, ձայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից։ Օ, երբ պիտի մենք զայն պաշտենք ի մէջ գնդաց երկնից, անոր երգենք ու զայն կոչենք, արքայ Տէր ամենից, անոր երգենք ու զայն կոչենք, արքայ Տէր ամենից։ Ամէն, կրնաք նստիլ։ Ետեւ ետեւի պիտի երգենք «Արքաների արքայ»։ Տէրն է իմ արքաների արքայ, իմ Աստուած կարող է ամէն բան, բարձրեալ է, հզօր է, տիրում է յաւիտեան, Տէրն է իմ արքաների արքայ, բարձրեալ է, հզօր է, տիրում է յաւիտեան, Տէրն է իմ արքաների արքայ։ Գահը նրա փառքով է լի, գոհութեան, փառաբանութեան, ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածս, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածս, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Բարձրեալ արքայ յաւիտենական, ծով ցամաք, երկիր երկինք քեզմով արարուեցին, բարձրեալ արքայ յաւիտեան արտութեան, դու ես վէմը փրկութեան, վահանը հաւատքի, ես մեծարում եմ քեզ, արքայ Յիսուս, բոլորի սրտերը խոնարհում են քո առջեւ, ես մեծարում եմ քեզ, արքայ Յիսուս, միակ Տէրը դու ես, ամենակալ արքայ։ Ես մեծարում եմ քեզ, արքայ Յիսուս, բոլորի սրտերը խոնարհում են քո առջեւ, ես մեծարում եմ քեզ, արքայ Յիսուս, Բարձր Սիոնի աղաղակիր, քրիստոնեայ հայ, երգիր ուրախ, ամբողջ սրտով, ով Երուսաղէմ։ Քանզի Տէրը վերցրեց անարգանք, թշնամուն կործանեց։ Արքայ քրիստոնեայի, Տէրը բոլորի, նա մեր մէջ է, ամենակարող, ուրախացիր դուստր Սիոնի, աղաղակիր քրիստոնեայ հայ, երգիր ուրախ, ամբողջ սրտով, ով Երուսաղէմ։ Քանզի քո Տէր Աստուած քո մէջ է, կարող է իր անուն։ Ուրախացէք բոլորդ, երգէք երջանկութեամբ, ցնծացէք նրա առջեւ, ինքը փրկեց մեզ, ուրախացիր, դուստր Սիոնի, աղաղակիր, քրիստոնեայ հայ, երգիր ուրախ, ամբողջ սրտով, ով Երուսաղէմ, ով Երուսաղէմ, Երուսաղէմ։ Ամէն, անգլերէնով ալ փառաբանենք մեր Սուրբ Աստուածը, յաւիտեանս յաւիտենից։ A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, "Holy," to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. Ամէն, ամէն։ Ոտքի ոտքի վրայ կայնինք եւ Տէրոջը սուրբ խօսքէն պիտի կարդանք դէպի Երուսաղէմ փոխադարձաբար։ Մեծապէս ուրախացիր, ով Սիոնի աղջիկ, ցնծութեամբ աղաղակէ, ով Երուսաղէմի աղջիկ, ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, անիկա արդար ու փրկիչ է, հեզ է ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը։ Ով դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք ու վերցուեցէք, ով յաւիտենական դռներ, որպէսզի փառաց թագաւորը մտնէ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը։ Զօրքերուն Տէրը, ինքն է փառաց թագաւորը։ Երբ ան մօտեցաւ եւ թիթեռնեաց բերանը զառիվայրէն իջնէր, աշակերտներուն բոլոր բազմութիւնը սկսաւ ուրախութեամբ զԱստուած օրհնել, բարձր ձայնով, այն բոլոր հրաշքներուն համար, զորոնք տեսեր էին։ Եւ ժողովուրդները, որոնք առջեւէն ու ետեւէն կ'երթային, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա որդւոյ Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունովը կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս»։ Ու անոր գլխուն վրայ շատ թագեր կային, ու գրուած անուն մը ունէր, զոր մէկը չէր գիտեր, բայց միայն ինք։ Եւ իր պատմուճանին վրայ ու իր ազդրին վրայ գրուած գիր մը ունէր. «Թագաւոր թագաւորաց եւ Տէր տէրանց»։ Արդ յաւիտեան թագաւորին, որ անեղծ ու աներեւոյթ է, միմիայն Աստուծոյն փառք ու պատիւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խոնարհինք աղօթքի համար։ Մօտ է այն օրը, որ Տէր Յիսուս պիտի գայ ճերմակ ձիու վրայ հեծած։ Մենք այդ օրուան կը սպասենք եւ մեր ուրախութիւնը գագաթնակէտին պիտի հասնի այդ օրը։ Տէր Յիսուս, փառք կու տանք քեզի, որ դուն մսուրին մէջ ծնար եւ շատ աննշան վայրի մը մէջ բոլոր կեանքդ խոնարհութիւն եւ հեզութիւն էր, նոյնիսկ ամենէ հեզ պայմաններու մէջ դուն Երուսաղէմ եկար, բայց պատկերը բոլորովին պիտի փոխուի եւ դուն յաղթական, բիւրաւոր հրեշտակներով, ճերմակ ձիով պիտի վերադառնաս աշխարհ, յաղթական փրկիչ, տիրելու, իշխելու եւ քու թագաւորութիւնդ հաստատելու։ Մենք այդ ժողովուրդն ենք, որ կը սպասենք քեզի։ Եւ կ'աղօթենք, որ մինչ այդ օրը կու գայ, պատրաստ ըլլանք, մեր աչքերը վեր ըլլան, քանի որ քու գալուստդ շատ մօտ է։ Փառք կու տանք մեր զաւակներուն, երեխաներուն, թոռնիկներուն համար։ Կ'աղօթենք, որ ինչպէս երբ դուն Երուսաղէմ մտար, այդ փոքրիկները իրենց դողդոջուն բերաններով երգեցին քեզ, փառաբանեցին, այսօր ալ մեր սերունդը այդպէս ընէ, երգել սորվի, փառաբանել սորվի եւ քու անունդ մեծարել գիտնան։ Օրհնէ զիրենք եւ կ'աղօթենք, որ այսօրուայ մէջ դուն փառաւորուիս եւ քու խօսքդ մեր սրտերուն մէջ ըլլայ։ Կ'աղօթենք Միջին Արեւելքի համար, որ դուն սրտերու մէջ խաղաղութիւն տաս, դուն քու զաւակներդ յիշէ ամէն տեղ, նեղութենէ անցնողները եւ այս բոլոր, Տէր, տառապանքները, որ կը կրեն, փառք կու տանք, որ օր մը վերջ պիտի գտնէ եւ քու խօսքիդ համաձայն այս բոլորը դուն ըսիր պիտի ըլլան։ Եւ այս խաղաղ երկրի մէջ կ'ուզենք ժամանակը օգտագործել, յարգը գիտնալ եւ ուրիշներուն այս բարի լուրը հասցնել։ Օրհնէ այս ժողովը, քու սուրբ անունովդ կ'աղօթեմ, ամէն։ Երեխաները երգ ունի՞ն, պիտի երգե՞ն։ Լաւ, հիմա յայտարարութիւն մը ընեմ, յետոյ, ուրեմն, կ'ուզեմ յիշեցնել, որ այս ուրբաթ, այսինքն Աւագ ուրբաթ, մենք ժամը 6-ին ժողով ունինք հոս, Good Friday։ Ուրեմն ատիկա յիշեցնեմ, կիրակի իրիկուն ալ Զատիկին նորէն ժողով ունինք ժամը 6-ին, նաեւ կիրակի առտու ունինք, ինչ որ կ'ըսենք, արեւածագի պաշտամունք, ժամը 9-ին ունինք պաշտամունք, որմէ ետքը մեր աւանդական միասին նախաճաշ պիտի ընենք։ Այնպէս որ նկատի առէք, եթէ մոռնաք այս օրերը, թուականները, նորէն եկէք հարցուցէք, ձեզի կը յիշեցնենք։ Արդէն խորին բաւականներու WhatsApp-ով գացած է այս յայտագիրը։ Շատ լաւ։ Եւ անշուշտ, այս ժողովէն ետքը, երբ կ'արձակուինք, կարճ դադարէ մը վերջ, անդամները թող գան հոս, որպէսզի կարճ ժամանակ մը անդամական ժողով ունինք, ընտրութիւն ունինք եւ այդ բոլորը պիտի տեղի ունենայ։ Ուրեմն յիշեցէք այդ։ Շատ լաւ, հրամեցէք։ Շատ լաւ, հիմա մեր նուէրներով Տէրը պաշտենք, ըսելու որ շնորհակալ ենք, Հայր, որ հոգացիր մեր պէտքերը եւ առ ի երախտագիտութիւն կ'ուզենք քեզ փառաբանել եւ օրհնել։ Ծաղկազարդ եւ քո ձայներ։ Ինչ սրտաշարժ եւ քո ձայներ կ'արձագանգեն Սաղէմի դաշտէն, ինչ քաղցրանուագ աղաղակներ, ուր կը գոչեն Սիոնի բլրէն, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ։ Ահա մանկուք ցնծմամբ կ'երգեն Ովսաննա Քրիստոս արքային, փրկչին գալուստ կը հռչակեն եւ փրկութիւն մեղաւորին, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ, Մեսիա անուն ցնցում տուաւ ամէն հրէի հեթանոսի, զի իր արեամբ մեղքը վերցաւ, ուստի երգենք սէրն Յիսուսի, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ, փառաբանութիւն երգենք, փառաց ձայներ հնչեցնենք, Ովսաննա, Ովսաննա, Ովսաննա քարին Աստուծոյ։ Ամէն։ Կ'ուզեմ յիշեցնել, որ մեր հեռաձայնները փակենք, որպէսզի ժողովը չխանգարուի։ Ամէն Ծաղկազարդին, վստահ եմ, ձեր մանկութիւնը կը յիշէք։ Կը յիշէք, չէ՞։ Ճերմակ կօշիկ, պայման է, եւ արեւոտ օր պէտք է ըլլայ, անձրեւ չի կրնար ըլլալ, որպէսզի չաղտոտի։ Եւ մոմեր բռնած, ես արմաւէի ճիւղ ունենալու դժուարութիւն չունէի, քանի որ մեր շէնքին վարը բակ մը կար, արմաւենի ծառ ունէր, որուն հասակը մինչեւ մեր բալքոնն էր։ Այսինքն բալքոնէն կրնայի քաշել, պատրաստ էր։ Այնպէս որ եւ ատիկա բռնած, տունէն մինչեւ եղբայրութեան եկեղեցին պէտք է քալէինք մեծ պարծանքով, հպարտութեամբ։ Անուշ օրեր են մանկութեան օրերը։ Պիտի վերադառնա՞ն։ Կարդամ Ղուկաս Աւետարանէն 19-րդ գլխուն 29-րդ համարը, Ղուկաս Աւետարան, չորս աւետարաններու մէջ ալ արձանագրուած է Յիսուսի Երուսաղէմ մուտքը, եւ կ'ընտրեմ Ղուկասը, 19-րդ գլխուն 29-րդ համարէն, Luke 19:29։ Ու եղաւ որ երբ Բեթփագէի ու Բեթանիայի մօտեցաւ, դէպի այն լեռը, Ձիթենեաց լեռ կ'ըսուի, իր աշակերտներէն երկուքը ղրկեց եւ ըսաւ. «Գացէք ձեր դիմացի գիւղը, եւ անոր մէջ մտնելնուդ պէս պիտի գտնէք կապուած աւանակ մը, որուն վրայ բնաւ մարդ նստած չէ, արձակեցէք զանիկա ու ինծի բերէք։ Եւ եթէ մէկը ձեզի հարցնէ, թէ ինչո՞ւ կ'արձակէք աւանակները, այսպէս ըսէք անոր, թէ Տէրոջը պէտք է»։ Երբ գացին անոնք, որ ղրկուեցան, ինչպէս իրենց զրուցեր էր, գտան, ու երբ աւանակը կ'արձակէին, անոր տէրերը ըսին անոնց. «Ինչո՞ւ կ'արձակէք այդ աւանակը»։ Անոնք ալ ըսին. «Տէրոջը պէտք է»։ Եւ անիկա Յիսուսի բերին ու իրենց հանդերձները աւանակին վրայ ձգելով՝ Յիսուսը հեծցուցին։ Ու երբ կ'երթար, իրենց հանդերձները ճամբուն վրայ կը փռէին, ու երբ ալ մօտեցաւ եւ Ձիթենեաց լերանը զառիվայրէն կ'իջնէր, աշակերտներուն բոլոր բազմութիւնը սկսաւ ուրախութեամբ զԱստուած օրհնել։ Ընդգծեցէք այս բառը՝ ուրախութեամբ զԱստուած օրհնել, ցած ձայնով, մեղմ ձայնով, ոչ, բարձր ձայնով։ Ի՞նչ բանի համար։ Այն բոլոր հրաշքներուն համար, զորոնք տեսեր էին, ու կ'ըսէին. «Օրհնեալ է այդ թագաւորը, որ Տէրոջը անունովը կու գայ։ Երկնքի մէջ խաղաղութիւն ու փառք բարձրութեան մէջ»։ Եւ բազմութեանը մէջէն փարիսեցիներէն մէկ քանիները ըսին անոր. «Վարդապետ, այդ քու աշակերտներդ յանդիմանէ»։ Ինչո՞ւ, մեղք գործեցին։ Ոչ, նախանձ է։ Եւ անիկա պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոնց. «Ձեզի կ'ըսեմ, եթէ ատոնք լուռ կենան, քարերը պիտի աղաղակեն»։ Ամէն տարի այս հատուածները կը կարդանք եւ միշտ նորութիւն կայ։ Ուրեմն այսօր եօթը դասեր կան այս հատուածէն, որ պիտի նայինք, եւ պիտի փորձենք զանոնք մեր կեանքերուն կիրարկել։ Ուրեմն, որպէս թագաւոր, ոչ թէ երկրաւոր թագաւոր, այլ երկնային թագաւոր, ուրեմն կը մտնէ Երուսաղէմ, ոչ նուագախումբ կայ, թմբկահարներ կան, ոչ թափօր կայ, ոչ կարմիր գորգեր փռուած են, ոչ թիկնապահ կայ, ոչ փոփոմոբիլ կայ, ոչ Քատիլաքով կու գայ, ոչ ծափահարութիւն կայ, ոչ ալ, եթէ Միջին Արեւելք է, գիտէք, զէնքերը կը սեղմեն եւ որպէս ուրախութիւն։ Յիսուս բոլորովին տարբեր չափանիշով կու գայ։ Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ իշու վրայ հեծած։ Եթէ այս պատգամին անունը պիտի դնեմ, պիտի դնենք ըսելով վերնագիրը՝ մեծութեան չափանիշը։ Մեծութեան չափանիշը ի՞նչ է։ Աշխարհի մեծութեան ստանդարտը, չափանիշը գիտէք ինչ է։ Բայց Յիսուսի մեծութեան չափանիշը հեզութիւն է։ Այսպէս կը չափուի, հեզութիւն է։ Ան որ ինքզինք կը բարձրացնէ, կ'ըսէ, պիտի ցածնայ, ան որ ինքզինք կը ցածցնէ, պիտի բարձրացնեմ զինքը։ Յիսուս մեծութեան չափանիշը իր հեզութիւնով յայտնեց։ Ձիին փոխարէն էշու վրայ նստաւ, աւանակի վրայ։ Professional երգչախումբի պէտք չկար, մանուկներու, աշակերտներու խռպոտ ձայնը, բաղաձայն ձայնը, բոլոր իրար խառնուած, բայց սրտանց երգեցին, ուրախութեամբ երգեցին։ Բռնատիրութիւնով չեկաւ, ձեռքը սուր, խոժոռ դէմքով, այսպէս պեխերը դարձուած, գիտէք, Ճենկիզ Խանի պէս, գլուխը գլխարակ, երբեք, երբեք։ Թագադրուելու չեկաւ։ Երեւակայեցէք, խաչելութեան շաբաթն է, ասի առաջին, երկրորդ օրն է, եւ խաչուելու կ'երթայ, մահուան կ'երթայ։ Եւ ինք ժողովուրդին գնաց։ Ուրեմն առաջին դասը, որ կը տեսնենք այս հատուածէն, իր անձովը Յիսուս տարուած չէր։ Ինքը իր անձը նիւթ չէր ըներ, թէ ինքը ով է։ Շատեր իրենց անձովը կը հինովնան։ թէ իրենք ով են։ Եւ այսպէս բարձր հանգամանք կու տան իրենք զիրենք։ Յիսուս իր անձովը տարուած չէ, առաջին դասը որ կը տեսնենք, եկաւ մարգարէութիւնը ամբողջացնելու համար։ Զաքարիա 9:9։ Ասիկա գոց պէտք է գիտնաք։ Ձեր անունին պէս, Զաքարիա 9:9, որ կ'ըսէ. «Մեծապէս ուրախացիր, ով Սիոնի աղջիկ, ցնծութեամբ աղաղակէ, ով Երուսաղէմի աղջիկ, ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, անիկա», նայեցէք, երեք յատկանիշները, անիկա կու գայ որպէս արդար, փրկիչ եւ հեզ, իշու վրայ հեծած, իշու ձագի աւանակի վրայ։ Երկրորդ դասը, երբ աշակերտներուն ըսաւ. «Գացէք եւ բերէք մայրը, էշը բերէք, յետոյ իր ձագը հետը բերէք»։ Եւ աշակերտները բաժին ունէին այս մարգարէութիւնը կատարուելու մէջ։ Հաւատքով գացին։ Այսինքն, պահ մը երեւակայեցէք այսօրուայ լեզուով, մէկը մէկուն կ'ըսէ. «Գնա ասինչ տեղը օթօ մը կայ, բանալին մէջն է, աշխատցուր եւ բեր»։ Եթէ քեզի հարցնեն, որ աս օթոն ո՞ւր կը տանիս, password կայ, password-ը Տէրոջը պէտք է։ Այդ password-ը կ'ըսէք, կու գայ։ Ասի հաւատք կ'ուզէ։ Գացէք, բերէք։ Ըսէք, որ Տէրոջը պէտք է ասիկա, վերջացաւ։ Հաւատքով երթալ մը կայ, հնազանդութիւն մը կայ։ Անծանօթ տեղ մըն էր, բայց անոնք հնազանդեցան եւ աշակերտները բաժին ունէին այս մարգարէութիւնը կատարուելուն։ Յիսուս գիտէր, բայց իրենք ալ պէտք է հնազանդէին, որպէս այս մարգարէութիւնը կատարուէր։ Կրնային մերժել, կրնային ըսել. «Մենք չենք կրնար այսպիսի բան մը ընել, կրնանք ծեծ ուտել, մարդիկ կրնան մեզի հարցաքննել, ասիկա կրնայ գողութիւն սեպուիլ» եւ այլն, եւ այլն։ Հաւատքով գացին, քանի որ Տէրը ըսաւ։ Գիտէք, Աստուած ամէն մէկուս կեանքի մէջ ծրագիր մը ունի, նպատակ մը ունի, խոստում մը ունի, նախախնամութիւն մը, օրհնութիւն մը ունի։ Եթէ դուն հաւատքով հնազանդիս, այդ քայլը առնես, դուն ալ կ'օրհնուիս։ Աստուած Անանիային ըսաւ, որ Պօղոսի երթայ, երբ որ Տէրը զինքը ձիէն վար նետեց, ես, ըսաւ, Պօղոսը թագաւորներու, հեթանոսներու առջեւ պիտի կայնեցնեմ, անիկա ինծի համար ընտիր աման մըն է։ Այս էր Աստուծոյ ծրագիրը Պօղոսի։ Թագաւորներու առջեւ պիտի կայնի Պօղոս, բայց Անանիա, դուն պիտի երթաս։ Տէր իմ, ես այդ մարդուն քով ինչպէ՞ս երթամ։ Լսեցի, որ այդ մարդը կը բանտարկէ, կը չարչարէ, կը սպաննէ, ես չեմ կրնար երթալ, կրնար ըսել։ Բայց Անանիան հնազանդեցաւ։ Եւ երկու բաներ պատահեցան։ Առաջին, Պօղոսը ինքը ըսաւ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Տէրը ըսաւ. «Ելիր ու քաղաքը մտիր»։ Անանիային ալ ըսաւ. «Անանիա, ելիր ու գնա Պօղոսի հետ», ուղիղ ըսուած Պօղոսը։ Այսինքն, Աստուած ծրագիր մը ունի, բայց այդ ծրագիրը կ'ամբողջանայ նաեւ մարդուն հնազանդութիւնով։ Երկուքը քով քովի պէտք է գան։ Մէկ ձեռքով ծափ չես կրնար զարնել։ Այս է Աստուծոյ կերպը։ Ղազարոսի գերեզմանին առջեւն է եւ կը հրամայէ, կ'ըսէ, որ քարը գլտորեցէք։ Տէր Յիսուս, դուն երկրագունդը ստեղծեցիր, լեռները, դուն ըսէ քար, շարժիր, կը շարժի քարը։ Remote control ունիս դուն, մէկ հատ կոխէ, քարը կը քալէ։ Ի՞նչ պէտք ունիս ըսելու, որ այս է Տէրոջը գործելակերպը, կ'ուզէ, որ մենք այդ հրաշքներու մէջը մաս վերցնենք, մեր հաւատքը գործի դրուի, exercise ընենք։ Այս է Աստուծոյ կերպը։ Անոր համար Աստուած ամէն մէկուս համար նպատակ ունի, սքանչելի ծրագիրներ ունի, բայց ինքը կրնայ սուրով, ծեծով քալեցնել քու վրադ, բայց այդպէս չէ իր կերպը, կ'ըսէ որ նայիր, աս է իմ ծրագիրս, քեզի չի յայտներ, բայց դուն հաւատքով հնազանդիր։ Ձեռքդ տուր իմ ձեռքիս եւ ասիկա պիտի կատարեմ։ Այս է, որ կը տեսնենք այս աշակերտներուն հնազանդութեան մէջ։ Ուրեմն, մենք զգոյշ ըլլանք, որ Աստուծոյ ծրագիրներէն չզրկուինք, Աստուծոյ նպատակներէն մեր կեանքերուն համար անհաւատութեան պատճառաւ, չգործակցելու, դէմ դնելու, պատճառաբանութիւններ ընելու չընենք ասիկա։ Հնազանդինք Աստուծոյ, որպէսզի օրհնութիւնները վայելենք։ Երրորդ դասը, կը տեսնենք, որ ժողովուրդը աղքատ ժողովուրդ էր եւ իրենց լաւագոյնը տուին, իրենց հանդերձները փռելով, մաս մը էշուն վրայ դրին, մաս մը ճամբաները դրին, եւ իրապէս աղքատ ժողովուրդ էր։ Հիմա մենք գրեթէ բոլորս ալ կը շուարինք ամէն օր ինչ պիտի հագնինք։ Կայ մէկը, որ մէկ ձեռք հագուստ ունի, շատ-շատ երկու։ Երկուշաբթի մէկը կը հագնի, երեքշաբթի միւսը։ Չորեքշաբթի նորէն հինը կը հագնի։ Կայ այդպիսի մէկը։ Մենք մեր պահարաններուն մէջ գոյները, տեսակները ունինք, ձմեռուայ, գարնանային, եւ երբ վազ կ'անցնինք այդ հագուստներէն, երբ որ նեղ ըլլայ, երբ որ լեցուինք կը նեղնայ, երբ որ նիհարնանք, օ, ասիկա կը լողամ կոր մէջը։ Եւ յետոյ տոպրակի մէջ կը դնենք, ո՞ւր կ'երթայ, Value Village կ'երթայ։ Եւ Salvation Army կ'երթայ։ Մենք աս ենք, բայց այս ժողովուրդը աղքատ է։ Ձեռքը մէկ, երկու հագուստ փռեց։ Իր լաւագոյնը տուաւ, ոչ թէ որ տասնեակներով ունէին ալ, ասի նեղ է, ասի հին է, ասի ծակած է, ասոր կոճակը ինկած է, թափենք, նետենք, թող երթայ։ Այդպէս չէ։ Հոս կը սորվինք նուիրում, նուիրում տալ, որու որ շատ կը սիրես, շատ կու տաս։ Եթէ երկու նշանուած զոյգեր կան, որ խենթի պէս իրար կը սիրեն, տղան կ'ըսէ, որ այսօր քեզի մեծ surprise մը ունիմ, քեզի ճաշարան մը պիտի տանիմ, որ աներեւակայելի տեղ մըն է, եւ իրեն McDonald կը տանի։ Եւ անա ինչո՞ւ կը տանի, քանի որ coupon ունի։ Ասիկա սիրահարութիւն չէ, ասիկա։ Ասիկա վրան խնդալ է։ Մենք մեր լաւագոյնը պէտք է տանք Յիսուսի, ոչ թէ մեր մանրուքները, աւելցուքները։ Չորրորդ դասը, 37-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Ուրախութեամբ զԱստուած օրհնել բարձր ձայնով այն բոլոր հրաշքներուն համար, զորոնք տեսեր էինք»։ Կասկած չկայ, որ ամէն կիրակի որ կը հաւաքուինք, վստահ եմ, Աստուած շաբթուայ մէջ քու կեանքիդ մէջ հրաշք մը ըրած է կամ օրհնած է քեզի։ Եթէ հրաշք մը, բան մը չէ եղած, ողջ առողջ ես եւ Տէրոջը տունը եկար։ Այսինքն, ամէն մէկ վայրկեան որ կ'անցնի, Աստուծոյ ողորմութիւնէն է, որ մենք չենք հատնիր։ Ուրեմն ասոր դիմաց ի՞նչ կ'ընենք։ Այս ժողովուրդը բարձր ձայնով։ Հիմա լաւ կ'ըլլայ, որ օր մը ձեզմէ ամէն մէկուն մայքրոֆոն տամ եւ ականջս headphone դնեմ, նայեմ ով կ'երգէ, ով չ'երգեր։ Ով բարձր ձայնով կ'երգէ, ով ցած ձայնով կ'երգէ։ Եւ բարձր ձայնով երգողներուն հոս նուէրները շարած, նուէրներ բաժնենք իրենց։ Այս ժողովուրդը ոչ երգչախումբի փորձի գնաց, ոչ ալ ղեկավար ունէր, ըսեմ որ նայեցէք, աշխուժով պիտի երգէք, բարձր, ալթօ, սոպրանօ, թենոր, լաւ պիտի երգէք, Յիսուս կ'անցնի, քառաձայն, ձայների լաւ թող երգէ։ Ոչ։ Ժողովուրդը իր սրտովը կ'երգէր, բարձր ձայնով։ Պատճառ մը կար, ինչու կ'երգէին, անոր կատարած հրաշքներուն համար։ Եղբայր, քոյր, Աստուած երբեք հրաշք ըրած չէ՞ քու կեանքիդ մէջ։ Ըրած է, չէ՞։ Լաւ, կը պատմե՞ս։ Լաւ է, Տէրը օրհնէ, եթէ կը պատմես։ Լուռ կենալ լաւ չէ, կը նշանակէ, որ կամ Աստուծմէ գոհ չես, կամ Աստուած հրաշք մը չէ ըրած։ Ուրեմն, ինչ լաւ բան է Տէրը փառաբանել ուրախութեամբ։ Հիմա, թերեւս, եթէ այսպէս հաշիւ մը ընենք, ընդհանրապէս մենք կրնանք 30% ուրախ ըլլալ, 40% կրնանք գանգատիլ, 10% Աստուծմէ նեղուած ենք, 20% Աստուծմէ ակնկալութիւններ ունենք, բայց հոս 100%-ով երգեցին, փառաբանեցին զինքը։ Հինգերորդ դասը Մատթէոսէն է այսիկա, Մատթէոս 21:14, եւ հոն կը կարդանք, որ Աստուած տաճարը մաքրեց, եւ տաճարը մաքրելէն ետքը Յիսուս կաղերը եւ կոյրերը բժշկեց։ Ինչո՞ւ, գիտէք, ասիկա մեր աչքին կը զարնէ, քանի որ Ղեւտացւոց 21-րդ գլխուն մէջ, եթէ բանաք կարդաք, հին ուխտին մէջ, Մովսէսական օրէնքին մէջ, մէկը որ կոյր էր, կաղ էր, պակասաւոր էր, չէր կրնար Տէրոջը տաճարը մտնել։ Հոն պահակներ կեցած է, մէկը չէր կրնար մտնել։ Բայց հոս կոյրերը, կաղերը բժշկուեցան տաճարի մէջ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Տէր Յիսուս այդ օրը շնորհքի դուռը բացաւ, իր շնորհքը թափեց իրենց վրայ եւ ուրիշ մարգարէութիւն մը կատարուեցաւ, որ Երեմիա 31:8-ի մէջ կը կարդանք, ուր կ'ըսէ Երեմիայի մէջ. «Անոնց հետ կոյրը ու կաղը մէկտեղ պիտի ժողվեմ»։ Այդ մարգարէութիւնը տեղի ունեցաւ։ Ուրեմն, այս խեղճերը դատարկ տաճար մըն էր, ոչ զօրութիւն ունէր, ոչ ուժ ունէր, ոչ աղքատներով կը հետաքրքրուէր, ոչ կոյրերով, ոչ կաղերով, իրենք իրենց օրէնքներուն մէջ թաղուած էին, իրենց հագուստները երկնցնելով, իրենց, չեմ գիտեր, ճակատնոցները լայնցնելով, աղօթքները, այսինքն, գինով էին, կրօնական ծէսերով գինով էին։ Հոգերնին չէր, տաճարի մէջ ով կայ, չի կայ, ընկճեալը, աղքատը, հիւանդը, հոգերնին չէր։ Յիսուս եկաւ, այդ բոլորը փոխեց։ Իր շնորհքը եկաւ եւ այդ խեղճերը այդ օրը բժշկութիւն գտան։ Եւ ասիկա մեծ բան է, շատ մեծ բան է։ Քանի որ 12:6-ի մէջ Փարիսեցիները Յիսուսի հետ կը վիճաբանէին շաբաթի օրուան համար։ Շաբաթ օրը ինչո՞ւ համար անոնց լուալու աս ըրիք, ինչո՞ւ ցորեն փրցուցիք, ինչո՞ւ համար, գիտէք, վիճաբանութիւն կար, բայց Յիսուս ըսաւ, որ հոս տաճարէն մեծ մէկը կայ։ Ես եմ տաճարը մէջտեղ բերողը, ես տաճարէն մեծ մէկն եմ։ Տաճարը ժամանակաւոր վայր մըն էր, կարճ հանդիպումներու համար, բայց Յիսուս իր յաւիտենական, այս շարունակական հաղորդակցութիւնը տուաւ իր զաւակներուն, մարդոց, որ շարունակ հետը կապուած մնան։ Ոչ թէ միայն տօնական օրերուն, հապա ամէն օր, 24 ժամ ես կրնամ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ իր հետը յարաբերիլ։ Վեցերորդ դասը, Ովսաննա, որ կը նշանակէ հիմա փրկէ, հիմա ազատէ։ Հիմա փրկէ, հիմա ազատէ։ Այսինքն, ի՞նչ է բանէ պիտի ազատէ, ի՞նչ բանէ պիտի փրկէ։ Իրենց բոլոր միտքը մեզի հռոմէացիներու լուծէն ազատէ։ Հիմա, հիմա փրկէ մեզի։ Վաղը չէ, միւս օրը չէ, հիմա պիտի փրկես։ Յաճախ մեր աղօթքները ասոր չեն նմանիր։ Հիմա պիտի պատասխանես։ Կ'աղօթեմ, չես պատասխաներ։ Հիմա բժշկէ։ Հիմա տուր։ Հիմա փորձանքէն ազատէ։ Հիմա պէտք ունիմ։ Կամ Մարթայի պէս, Մարիամի պէս, ինչո՞ւ ուշացար։ Ինչո՞ւ այսպէս ձգձգեցիր հարցը, երկու օր ուշացար։ Եթէ դուն ժամանակին ներկայ ըլլայիր, եղբայրս չէր մեռներ։ Մենք այսօր հիմայի տագնապը ունինք, որ Աստուած push button է, կ'աղօթես, պէտք է պատասխանէ։ Նայեցէք, շատ յաճախ հրաշքներ կ'ընէ Աստուած, քու ամենէն վտանգաւոր, ցաւալի կամ ինչ որ է ատ վիճակներու մէջ կրնայ վայրկենական պատասխանել քեզի։ Ատոր կասկած չունիմ։ Բայց ընդհանուր մեր կեանքի մէջ այս հիմայի հոգին պէտք է վերցուի։ Ալ պէտք է ըսենք. «Ով Տէր, ոչ թէ իմ կամքս, հապա քու կամքդ ըլլայ»։ Հիմա փրկէ։ Գիտէք, խաղալիք է, հռոմէացիները պիտի տապալէ եւ մեզի հիմա դուն թագաւոր եղիր, մեր որթատունկներուն մէջ աղուոր ժամանակ անցնենք, քեպապ եփենք, հանգիստ կեանք ապրենք։ Ասիկա լաւ բան չէր։ Եւ եօթերորդ, Ղուկաս 19-ի մէջ, երբ որ ըստ իրենց սովորութեան փարիսեցիներ, դպիրներ ահաւոր նախանձ ունէին, ահաւոր նախանձ։ Շատ նեղուեցան, որ օր մը ժողովուրդը իրենց չի փառաբանեց։ Ձեր ինչի՞ն պիտի փառաբանէ ժողովուրդը։ Տուները կը կողոպտէք, որբեւաներուն տուները կը մտնէք։ Եւ կ'անտեսէք մարդիկ, որ կարիքաւոր են, ժողովուրդը քու ինչիդ պիտի երգէ։ Անոր համար նախանձեցան։ Երբ որ տեսան, որ Յիսուսը կը փառաբանուի, կը գովուի եւ հրահանգ կ'արձակեն, կ'ըսեն, որ յանդիմանէ, որ լուռ կենան։ This is too much։ Աս փառաբանութեան մենք չենք դիմանար։ Մենք, փարիսեցիներս, տրտունջի, վիճաբանութեան վարժուած ենք։ Մենք այդպէս ուսանած ենք։ Մենք միայն կը վիճաբանինք, մենք միայն դէմ կը դնենք, կը պայքարինք։ Այս փառաբանութիւնը հաճելի չէ մեր ականջներուն։ Ըսէ, որ լռեն։ Եւ Յիսուս ի՞նչ կը պատասխանէ։ Կ'ըսէ, եթէ ասոնք լուռ կենան, քարերը պիտի աղաղակեն։ Ի՞նչ ըսել է քարերը պիտի աղաղակեն։ Կը նշանակէ, որ Աստուած գոց բերաններով չի սահմանափակուիր, Աստուած կրնայ բնութիւնը, լեռները, ձորերը, ծովերը, ամբողջ երկրագունդը կրնայ պատգամի վերածել։ Ինչպէս որ կը կարդանք, օրհնեցէք Տէրը, կ'ըսէ, լեռներ ու բոլոր բլուրներ։ Բոլոր բլուրները, լեռները կրնան բացագանչել, Աստուծոյ անունը օրհնել, երկնակամարը, լուսինը, աստղերը, իրենց շրջանները, բոլորն ալ զԱստուած կը վկայեն, իր ստեղծագործութիւնը։ Ասոնք եթէ լուռ կենան, իմ ստեղծագործութիւնս պիտի փառաբանէ։ Եւ լուռ պիտի չկենան։ Եւ նաեւ քարերը պիտի աղաղակեն, եթէ առաջին Պետրոս պիտի երթանք, հոն կ'ըսէ, որ հաւատացեալները կենդանի քարերու պէս են։ Հաւատացեալը, եւ այդ տաճարը կը շինենք մենք։ Իրական, առողջ, կեանք ունեցող քարեր ենք մենք, հաւատացեալները քով քովի Աստուծոյ տաճարը կը շինենք։ Յիսուս ըսել կ'ուզէ, որ նաեւ եթէ դուք անկիւնաքարը նախատէք, որ նախատեցին, անկիւնաքարը Յիսուս է, իմ զաւակներս, որ կենդանի քարեր են, ինծի պիտի փառաբանեն։ Չէք կրնար լռեցնել, չէք կրնար զսպել։ Եւ երբ ասի կը մտածէի, թուրք ազգը միտքս եկաւ, որ որքան ալ լուռ կենան, ուրանան պատմութիւնը, Տէր Զօրի անապատի աւազահատիկները կը բացագանչեն, կը վկայեն, որ դուք այդ քստմնելի ոճիրները կատարեցիք։ Բնութիւնը կը վկայէ, քարը կը վկայէ, հողը, անապատը, այս բոլորը, Եփրատ գետը, ասոնք բոլորը կը վկայեն, որ դուք այդ աղտոտ ոճիրը, սատանայական դիւային ոճիրը կատարեցիք եւ չէք կրնար արդարանալ։ Քանի որ չարը կ'ուզէ ճշմարտութիւնը լռեցնել։ Ըսէ, որ լուռ կենան, փառաբանութիւն չի կայ, պէտք չէ ըլլայ։ Լաւ, լուռ կենան, բնութիւնը պիտի բացագանչի, քարերը պիտի պոռան, կանչեն, լեռները։ Բայց մենք, մեզի հրամայուած է, որ ամէն ատեն Տէրը գովենք եւ անոր գովութիւնը մեր բերանը ըլլայ։ Հաւատացեալ, լուռ հաւատացեալ չի կայ։ Բերանը գոց հաւատացեալ չի կրնար ըլլալ։ Եթէ քու բերանդ գոց է, ըսէ, «Ով Տէր, բերանս բաց»։ Թող բացուի բերանը։ Տէրը օրհնէ, քանի որ ինքը արժանի է փառքի, պատիւի։ Ուրեմն, այս է, այս հատուածէն Ծաղկազարդի մի քանի դասերը, որ կրնանք սորվիլ, Տէրը օրհնէ բոլորդ։ Ամէն, ամէն։ Այո, Տէր Յիսուս, դուն քու մեծութիւնդ, քու մեծութեան չափանիշդ հեզութիւն էր, խոնարհութիւն էր, դուն ծառայի կերպարանք առիր, եւ փառք կու տանք, որ դուն ալ որպէս նորածին մանուկ պիտի չգաս, որպէս գառնուկ պիտի չգաս, այլ որպէս հզօր արքայ, թագաւոր թագաւորաց, ճերմակ ձիի վրայ նստած, ազգերը քու ոտքիդ տակ առնելու, բոլոր թշնամիին ուժերը տապալելու, քանդելու եւ այրելու։ Եւ փառք կու տանք, որ մենք ալ մասնակից պիտի ըլլանք այս քու հզօր յաղթութիւններուդ, քեզի հետ քալելով, քեզի հետ ըլլալով։ Այս հոգիով կ'ուրախանանք եւ կը սպասենք այն մեծ օրուան։ Եւ կ'աղօթենք, որ այս հատուածի մէջ այս դասերը խոնարհութեան, հեզութեան, փառաբանութեան, ուրախութեամբ քեզ օրհնելու մեր բաժինը ըլլայ, եւ չարտօնենք, որ սատանան գայ մեր մտքէն այս բոլորը վերցնէ։ Զայն գործադրելու ըլլանք, կատարելու ըլլանք, եւ մինչեւ քու գալուստդ ամէն ժամանակ ըսենք. «Տէրը պիտի գովեմ եւ անոր գովութիւնը միշտ իմ բերանս պիտի ըլլայ»։ Յիսուսի անունով, ամէն։